Di ste? Alo, ko doma? Di ste? Idemo. Idemo po Big Ović Loka. Bog, sweet big show, big Idemo po Ođi Luka. dobro. Odi, idemo, sweet. Ja pevam, kak inače. Bom nam vključil neku pjesmu na radiju. Može, dečki? Može. Ko si ti mali, a? Kako se ti zoveš? Ođi Luk. Mogu te zvati... Jaja glavi. Ne viš. Onda te budem ja zvao Jaja glavi. Kako si Jaja glavi? Dobro, ti. Dobro. Ko je on Jaja glavi? Nemojte se mi zvati tu svađati. Daj, ojdi, idemo te otpelati tam gdje trebaš, Bog, kaj, idemo sad do onog tvojeg burger shota. Idemo. Dobro. Onda, evo ga, ajde, opet bom, čekaj malo sad, sam trebam najti nam neki auto i bomo krenuli, dobro? Dobro. U pičku materinu, jebem. Ti je boga, kura. Ej, volim čistiti i raditi svoj posao besplatno, 20 dana bez plaće. Wow, baš super. Kak si? Dobro, ti. Dobro, kaj moram napraviti? Možeš na plaži plesati i za autom plesati u biti. Kaj misliš da sam ja striptizeta neka? I no kaj, a? No, pa kaj sad mi to plešeš? Tak treba plesat pred ljudima, govno. Da, iskida se. Dobro. Vidimo se. Aj bok, kaj imaš da reći? Aj bok. I kaj veliš sad za kraj razgovora? Udaj se. Ja ti velim za kraj, ja velim lepo. Čuš, primi drag za kraj. Kaj mi tu plešeš, aj bok? Ajde, idemo. Svako jutro v 5:30 ja se stanem, idem peći jajce na oko da smo te ranije jeli, makar špajzi bilo je, jajce na oko, Kaj ti je, pa si ti normalan, ne? Možeš kom ne idem. Kaj, čul sam neko deranje, pa sam mislil da ti treba pomoć. Ne treba, volim piti i jebati. A kaj je to se tu dešavalo da je bilo neko deranje? Pa repat sam. Kaj si? Repal. Po repu si se udarala? Da. Opa. I kaj opet sad trebam napraviti? Jebati. Koga? Pa kaj ne trebam krasti onda tam neke knjigu? Aha, knjigu. Aha, dobro da ste se sjetili. Kaj još trebam? Rekli knjigu i piti. I kaj piti? Sok. Ja ne trebam se možda vratiti do sim. Ne trebaš. Trebaš. Dobro. Pamtim. Aj bok. Govno jedno.
Bog, And feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with a bottle